Merdeka tuh. Lu gak bahaya dah. Tolong. Kenapa, Bi? Kenapa? Udah keluarga kan? Ini aku off dulu gitu. Off dulu. Mau kesana. Okay. Off dulu gitu. Sebentar ya. Kedengaran nggak ada yang minta tolong. Ini ada yang bentar ya, nggak apa-apa gitu. Tadu telepon dulu ambulan. Telepon dulu ambulan. Astagfirullahaladzim. Dari tadi lo dari pas aku bangun. Sambil kesana Bi bilang tolongnya. Aku off dulu. Kuburan pikirin berapa duit semeter.